Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Dan lu sadar kagak sih, makin kesini makin sepi aja dagangan kita. Iya, Lai. Udah seminggu yang beli cuma satu dua orang. Malah anak gua mau daftar sekolah lagi besok. Kayaknya kita harus ubah strategi jualan kita, Lai. Jualan es kelapa sama gorengan pakai strategi. Lah, jangan salah, Lai. Zaman sekarang kan serba online. Gimana kalau kita jualan online? Maksud lu jualan gorengan sama es kelapa online gitu? Nah, itu maksud gua. Dan mana ada jualan gorengan online? Ntar kalau yang beli orang Papua gimana? Keburu basi tuh gorengan. Kalau punya ide yang masuk akal dikit, Dan. Iya juga ya. Kek. Terus udah piye, Ki? Piye, pala lu piye? Apa kita kembali ke jalan Hongkong, Dan? Lah, percuma dong perjuangan kita selama ini mempertahankan rumah tangga kita. Lu kan tahu Hongkong dan sejenisnya penghancur rumah tangga. Lu mau rumah tangga kita hancur lagi? Gue sih ogah ya. Terus kudu piye iki, Den? Piye-piye rambut lu piye? Gue punya ide, Lai. Ide apaan, Den? Ide apaan ya? Dah, lupa lagi gua. Kek. Permisi bang, mau numpang tanya. Masya Allah, bening bener. Nanya apaan ya, Neng? Kita siap menjawab pertanyaan Neng. Ingat bini di rumah, Den. Iya, inget gua. Het, mau nanya apa, Neng? Rumah orang pinter di mana ya? Lah, kalau orang pinter mah, saya juga pinter, Neng. Lu mah pinter ngibul. Yang penting pinter, Lai. Emang ada apa, Neng? Nyari orang pinter? Saudara saya di kampung ada yang kena guna-guna bang. Makanya saya cari orang pinter biar bisa ngobatin. Oh, begitu. Kalau orang pinter mah gampang dicari. Tapi kalau orang jujur susah nyarinya di negeri kita. Tapi ada sih orang yang bisa ngobatin guna-guna. Di mana rumahnya bang? No, yang ada pohon sengon gede, Kimuri namanya. Oh, yaudah bang, makasih ya. BTW, ini busway, Neng dari mana ya? Kayaknya abang baru ini ngiyet. Oh, saya dari kampung bang, ngontrak di sini. Ngontrak di mana? Di kontrakan Bang Doer. Oh, Doer. Bisa-bisanya Doer ada cewek cakep ngontrak kagak bilang-bilang gua. Emang abang kenal Bang Doer? Ponakan saya itu, Neng. Oh, ponakan abang. Berarti abang tahu dong kesukaan Bang Doer? Tahu dong. Dia kesukaannya sama janda, Neng. Paling suka dia sama janda. Tapi kok dia gak suka sama saya? Dia malah milih perawan daripada saya. Emang Neng janda? Iya bang, saya janda. Waduh, Lai. Terus ngapa? Kesukaan gue ini mah. Ingat bini, Den. Iyalah, begitu mulu lu. Ngomong-ngomong, nama Neng siapa ya? Nama saya Rohaya bang. Panggil aja ya. Nama yang mudah untuk diingat di dalam hati. Ingat bini, Den. Ya ilah, gini dikit mah boleh kali. Gini aja, Neng. Kalau ayang gak dapet Doer ponakan abang, gimana kalau sama mamangnya aja? Rasanya juga sama. Kekekek. Maaf bang, saya nggak suka sama cowok yang botak. Geling liatnya. Kakak, mampus lu, Den. Seneng banget lu ya kalau gue dihina. Yaudah ya bang, saya mau ke rumah orang pinter dulu. Terus masalah Doer gimana ini? Nanti aja bang, saya buru-buru. Dah, masih muda, udah jadi janda. Zaman sekarang makin banyak janda ya. Jadi pengen kawin sama janda lagi gua. Kekekek. Ingat, Den, bini di rumah. Sekali lagi ngomong begitu, gua botakin lu. Ih, atut. Maafin abang ya, Neng. Kagak bisa berbuat apa-apa. Tapi abang yakin semua ada hikmahnya, Neng. Iya bang, alhamdulillah. Mama sadar dengan kejadian ini. Walaupun Mila harus dipenjara sampai 5 tahun, tapi abang mau kan nunggu Mila sampai Mila bebas? Demi cinta, abang rela kalau harus nunggu Mila bertahun-tahun. Soalnya perasaan abang udah kuat banget sama Neng Mila. Makasih ya bang, udah selalu ada buat Mila. Mila sayang sama Bang Doer. Abang juga sayang sama Neng Mila. Boleh meluk kagak sini ya? Jangan bang, malu banyak petugas. Bentaran mah, kagak mengapa kali, Neng. Nanti aja ya bang, kalau udah bebas, langsung nikahin Mila ya bang. Biar puas peluk Mila. Masa peluk doang? Belapak timpak doon-doon lah. Kek. Iya, yang penting halalin dulu lah. Udah tenang, pokoknya abang labelin. Kalau kagak, abang stempel halal di jidat Neng. Kek. Maaf ya mas, jam besoknya udah habis. Jadi silakan keluar. Nambah sejam lagi, boleh kagak, Pak? Maaf ya, Mas, ini bukan rental PS. Jadi sorry ye. Ya udah, Bang, pulang aja dulu. Besok kesini lagi. Mila baik-baik aja kok di sini. Iya, Neng, jaga diri baik-baik ya, Neng. Lima waktunya jangan sampai lupa ya, oke? Iya, sayang. Apa? Coba sekali lagi, please. Iya, sayang. Indah bener. Muka pas-pasan dipanggil sayang. Gak cocok. Ya elah, sirik aja. Ayo cepat keluar. Iya, Pak. Buset, ngapa panas banget sih ya? Angin, mana sih angin? Niat mau ngadem, ngapa jadi kepanasan ini gua? Dan angin lu umpetin ya, sampai panas begini. Mata lu, dikata angin bisa dikantongin kali. Emang lagi pemanasan global ini, Milan. Penasaran sama siapa lu? Pemanasan, budeg. Iya, penasaran. Astaga Dragon, pemanasan, Milan. Apa-apa, mama, nana, asasan. Penasaran. Pemanasan. Oh, pemasangan. Mau masang apa nih, Bang, lu? Masang toge lagi lu ya? Buju buneng, mati emosi sih ini gua Romana. So tau lu, Den. Setahu gua, kalau panasnya sampai begini mah, namanya pemanasan global, Golden. Bodoh ah amatan. Toleh kemana sih? Kalah ini gua lawan Milan sendirian. Lah, tumben akur, Mang. Lagi ngomongin duit lu ya berdua, makanya nyambung. Wah, pala lu bengkak. Lu lagi nyari angin juga, Uk. Lah, kagak. Emang angin adanya di mana, Mang? Lah, ono rumahnya Lurah, Uk. Wah, Lah, coba itu. Wah, Ya, kagak percaya. Coba aja, ntar malam ke sono. Udah ada layar tancapnya dia buat nonton bola. Iya, dia lah. Sama aja ini kita ngomong sama kentut. Bunyinya nyanter, tapi bentuknya kagak kelihatan. Wah, udah jadi ladenin medet. Yang ada lu sama gua jadi emosi koplak. Ya udah, gua mau nyari cimeng dulu. Dadah, Mang Golden. Gua pergi juga ah. Lah, bocah, pada kemana lu? Padahal gua mau curhat ini. Dah, siapa ya yang mau dengerin curhatan gua? Abang boleh tolak Ayah, tapi abang gak bisa menghindar dari kenyataan. Pokoknya abang tanggung semua akibatnya. Wah, kayaknya ini deh rumahnya. Astaga, kok kebuka sendiri sih? Serem ih. Tapi kalau serem-serem kayak gini mah, bener deh rumah dukun. Yaudah, ayo masuk aja deh. Wah, ha, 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 ha. Ada perlu apa jenengan ka dia? Apa bener ini rumah Ki Muri? Iya, benar sekali. Silakan duduk. Loh, kok ada laptopnya, Ki? Ya, memang kenapa kalau ada laptop? Nggak apa-apa sih. Yaudah, jadi gini. Sebelum kamu bercerita, saya perlu data kamu terlebih dahulu untuk memudahkan saya mengenali kamu. Nama kamu siapa? Dan kamu tahu dari mana kalau saya dukun tersakti 2024? Nama saya Rohaya, Ki. Saya cari tahu Aki lewat di grup Facebook, Ki. Sebentar, saya ketik dulu. Kamu punya Instagram nggak? Atau TikTok? Punya, Ki. Buat apa, Ki? Buat nambahin follower saya. Wah, hahaha. Ya sudah, ceritakan keluhanmu. Jadi gitu, Ki, ceritanya. Pokoknya saya sakit hati banget, Ki. Wah, hahaha. Yang sabar ya. Tapi si Doer itu main Facebook nggak? Atau Instagram gitu? Loh, buat apaan, Ki? Buat nambahin followers lagi? Saya belum berteman, Ki, sama Bang Doer. Wah, hahaha. Pakai tanya buat apa? Buat mempermudah saya tahu wajahnya lah, hobinya, kesukaannya. Udah punya bini apa belum? Kalau Facebook, saya belum berteman, Ki. Tapi saya punya fotonya kok. Saya juga tahu hobi sama kesehariannya dia. Wah, hahaha. Mana coba sini fotonya? What? Apa? Muka kayak gini mau kamu pelet? Ini mah gak usah dipelet. Cukup kasih selangkangan aja juga. Dia udah mermelek. Apaan sih, Ki? Kalau dia kayak gitu mah, dari awal juga saya udah dipacarin sama dia. Tapi kok dia biasa aja, Ki? Jelek-jelek, sombong juga ini bocah. Malahan bibirnya kayak hacile-hacile makibau. Ya sudah, serangan semua sama Aki Muri. Soal cinta, tiada duanya. Yes. Sebentar, saya bacakan mantranya. Tut, cirarut, kena satu pada nurut. Talinya tali rambut, ditarik, apa berubut, berubut. Tegusir pasir, tegusir pasir. Buah. Ini resepnya. Ingat, hari Jumat jam 1 malam langsung kubur di tanah dekat rumahnya dia. Oke. Siap, Ki. Yaudah, ayah izin pamit dulu ya, Ki. Wah, ha. Emang kamu serius mau pelet cowok itu? Iya serius, Ki. Ngapa nggak pilih cowok lain aja sih yang suka sama Neng? Contohnya kayak saya. Kak. Aki kan udah kadaluarsa. Jangan dilihat casingnya, tapi dalamannya masih perkasa. Apaan sih, Ki? Namanya juga usaha. Siapa tahu mau. Yaudah, saya pamit. Ya udah, hati-hati. Baik, Ki. Wah, ha. Begitulah wanita kalau sudah sakit hati. Apapun dilakukan asalkan dendamnya terbalaskan. Wanita memang sulit untuk dimengerti. Wah, ha. Tiktokan dulu ah, kali aja ada yang di pause.